Ih hnoi naaiv gueiv mauz hnyangx, 2 hlaax 26, janx nyei 2023, 3 hlaax 17. Ih hnoi yie Zeuz Gauv Siouc, naaiv Janx-Lauv deic-bung, ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ເມືອງຕົ້ນເຜິ້ງ Guei Hnaangx laangz naaiv, maiv coqv nongx aqv. Gorngv dien waac atv njiec naaiv ໂທລະສັບ, njiec naaiv Facebook, bun taux Meiv Guoqv dangc wuonx nyaanh orn meih muangx nziaauc. Yie naaiv yietc hnyangx nzaaux nzunc hmien hnangv. Ziex hnyangx yaac zih hlaax nyei daaih muangx gaeqv hnamv hnoi mbuo mba'ong korv yie blong blong mbuo naaiv duqv mbiungc naaiv, yie bangc naaic nzaaux hmien liuz daaih maiv nzaaux aqv. Nyei hmien naaiv dienh hoz gorngv gitv gorngv daaih ndongc dangc wuonx nyaanh orn nyei ndopv hoz. Lungh ndiev saeng-kuaa zien saeng-kuaa lorh. Wuonh jien zien wuonh jien dorngh, yietc jaan gamh ziex zinx duqv 10 jaan dorngh. Wuonh seng zien wuonh seng domh jaang mbuov, yietc congx buov ndortv norm domh jaang mbuov. Dangc wuonx nyaanh orn aeqv, zien zien dangc wuonx nyaanh orn, yietc dauh maaz buix i norm orn. Yie haiz dangc wuonx nyaanh orn meih gorngv, meih mv lauh zueiz dingc aqv naaiv. Aav, za'gengh hmuangx zueiz dingc maah. Jiex mingh jiex daaih deix haa, ba'laqc zueiz dingc haic. Haaix dauh mv gorngv waac naaic, maiv mienh gorngv-baeqc aqv, mbuo Iu-Mienh aah. Mbuo Iu-Mienh aeqv, da'yietv dauh gorngv-baeqc henv jiex dangc wuonx nyaanh orn, naaiv lungh zomv njiec lorz mv duqv aqv. Liuz, meih gorngv meih mingh taux gu'nguaaic nyei daaix hungh wuov mi'aqv. Ga'ndiev njiec taux ga'ndiev koiv, ndiev taux koiv maa ndau mingh nzengc taux feix koiv luangh hungh wuov naaic. Feix koiv luangh hungh naaic hiuv ga'naaiv. Meih gorngv bieqc muangx gorx, feix koiv luangh hungh naaic hiuv ga'naaiv oc. Yie norm dorngx meih gorngv bieqc muangx gaax oc. Meih gorngv cuotv daaih bieqc muangx gaax. Liuz, nyungc meih yaac dimv duqv nzengc, hiuv nzengc aqv, yiem yaangh hiuv nzengc aqv. COVID-19 baengc siou mv siou meih hiuv aqv. Naaiv bun lungh ndiev Iu-Mienh dorngx meih mbiuv nzoih nzengc aqv. Meih aengx zueiz dingc aqv nor, meih mv duqv gaengh hmuangx zueiz dingc oc. Meih zueiz dingc naaiv, yie yaac lorz mv duqv doic ceix gorngv waac aqv. Nzuonx lungh ndiev mienh yaac mv duqv muangx aqv. Yaac mv maaih dangc wuonx nyaanh orn daaih gorngv-baeqc aqv. Dangc wuonx nyaanh orn meih mv duqv gaengh hmuangx zueiz dingc, meih seix dangh mangc gaax. Wuov, meih nyei gaengh ndaangc naaic, meih zuangx gaax hiuv ga'naaiv. Meih gaengh ndaangc naaic meih zuangx ga'naaiv, meih nongx zuangx. Meih zuangx jienv naaic, hnangv gorngv meih haih zuangx nor, zuangx zoqc duqv wuov kuv gorx biouv. Haaix dauh ninh ziangh daaih nor, sic yangh sic yangh deix. Mbuo daaih cauv daaih nyanc nor, caux jienv sung zong daaih naaiv im ndaang im ndaang deix. Hnangv gorngv zuangx horpc nor, zuangx zuqc mbuo longx fun ziuh siqv. Liuz aengx zuangx zuqc nqimh biouv, mbuo longx nqimh biouv. Mbuo longx fun ziuh siqv naaiv gengh mbiaatc nyei oc. Mbiaatc jiex ndaangc naaiv bung ndiev liuz, hnangv gorngv meih zuangx zuqc mbuo longx nqimh biouv nor, zungv ninh ziangh daaih naaic, mbuo longx nqimh nor baqv norm mun nyei oc. Baqv zuqc norm mun nyei. Mbuo longx nqimh biouv naaic mbuo dorh daaih nyanc zoux haaix nyungc? Mbuo zoux nyanc wuov faan baengc nyei ndie, faan haaix nyungc baengc nor mv siepv lorqc. Faan wuov sin-sietv baengc aah, mingh gorngv butv qox nor wuov, faan qox nor siepv daaih dangc wuonx nyaanh orn aah. Faan daaih jangx ndiev, jangx ndiev sietv. Maaih mienh nor ba'seix cuotv yaac ba'seix cuotv sietv. Maaih mienh naaic ninh butv wuov zaux orqc, cing-mborqc, cing-mborqc sietv. Wuov zaux-benv, zaux-benv sietv. Hnangv nor naaic faan naaic butv qox baengc naaic siepv daaih dangc wuonx nyaanh orn aah. Liuz, yie koi nyei jaa-fin-ziouv mbuox meih, meih dimv dimv mangc gaax oc, dangc wuonx nyaanh orn aah. Yie jaa-fin-ziouv Zeuz Faqv Zorqv oc. Caux jienv Bungx Faqv Zorqv. Liuz meih tengx dimv mangc gaax, dangc wuonx nyaanh orn aah, dimv mangc gaax. Yie yaac mv heuc meih dimv guaax lungh maaih mbu'ziex norm hleix, mbu'ziex norm hlaax. Yie yaac mv heuc meih dimv ga'ndiev ndau maaih mbu'ziex nyungc ga'naaiv. Yie yaac mv heuc meih dimv ga'ndiev koiv-ndoqv mbu'ziex nyungc mbiauz. Yie heuc meih dimv mangc gaax, meih ganh nyei m'zing nziepv biei meih mangc jienv naaic maaih mbu'ziex diuh. Meih mbuox dangh yie oc. Ih hnoi mbuo seix dangh faatv mangc gaax orqc. Lauh haic mv seix aqv. Seix dangh mangc gaax. Meih mbuox yie oc. Meih m'zing nziepv biei naaic maaih mbu'ziex diuh. Dangc wuonx nyaanh orn aah, meih mbuox diuh oc. Kuh jienv daic aqv.